and I'm from Kadavu. And Mirchi FM, it's hot. Mirchi FM, it's hot. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakaraitaka na minisita ena tabana ni veivakavaletaki o Premila Kumar ni kauwai na nodratou sega ni qarava vinaka tiko na nodratou itavi na Public Rental Board. Salamuria na veisua e yaco ena itikotiko e Nabua ena mua ni macawa, kaya na minisita ni kauwai ni sega ni railesuva tiko na ituvatuva ni veiqaravi na PRB. Tukuna o Kumar ni a dodonu me ratou kumuna na itukutuku me baleti ira kece era tiko ena veivale ni PRB, ia e se bera ga ni dua na ka eratou vakayacora ena tikina oqo. Kaya tale ga o Kumar ni so na lewe ni vanua e sega ni dodonu me ra tiko ena veivale ni PRB me vaka ni nodra rawa ka e sa tiko e cake. Tukuna ni vuvale ka yaco kina na veisua eratou sa vukei oti tiko mada ga mai na matanitu, ia eratou qai vakayaco soqo tale tiko ena nodratou itikotiko. E vakacaucautaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na minisita ni veika vakailavo ni cavuikalawa eratou sa vakayacora na isoqosoqo ni baqe ena kena lutu na tubu se na interest rates. E kaya na minisita ni oqo ena rawa ni vukei ira na lewe ni vanua me ra vakaduri bisinisi ka ra vakatubu ilavo. E tomana ni na vakilai na vinaka ni tuvatuva oqo ena gauna e sa na dolavi tale kina na curu vanua. Oqo e sema tale ga ki na ituvatuva era lavaka na baqe me baleta na kena vakabalavutaki na gauna me ra kakua ni sauma kina na nodra dinau ki na baqe o ira na lewe ni vanua era mai vakayalia na nodra cakacaka ena vuku ni COVID-19. Sa vakadeitaka na tabana ni bula e tolu na kisi ni typhoid mai na vualiku ni noda vanua. Oqo ena nodratou tomana tiko ga na yadravi ni kena rawa ni basika cake mai na veimate tale eso me vaka na dengue fever, diarrhoea, vaka kina na leptospirosis. Kaya na minisita vuniwai Ifereimi Waqainabete ni sa qaravi tiko na veivakararamataki ena bibi ni tiko savasava me kakua ni veidewavi kina na veimate oqo ena veivanua ka mai sotavi kina na vakacaca ni cava o Yasa. Ki na qito, mai vakaraitaka na tabana ni vuli ni vakatabakidua tiko na rai ena gauna oqo me ra na vakasukai lesu e vuli na gone. Tukuna na itukutuku na vunivola tudei ni tabana ni vuli, Dr Angela Jo Khan, ka tukuna ni veituvatuva me baleta na qito lelevu wili kina na Coca-Cola Games kei na sotasota ni Deans ena qai veitalanoataki malua. Tukuna o Jo Khan ni tuvatuva me ra na vukei na gonevuli ka ra mai sotava na vakacaca ni cava o Yasa, vakabibi mai na vualiku. Tukuna ni veika me baleta na ituvatuva ni qito ena qai laurai malua tiko. Na sotasota lelevu ni Coca-Cola kei na Deans e a daro ruarua ena yabaki sa oti ena vuku ni kena ririkotaki na veitakavi ni mate na COVID-19. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.